Mateni wola nei pulongo virna kai Thessalonica ruti kuna no nei wola. Thessalonica wasendua koi keito go Paula kei Silvenuse kei Timothy kina non re songo lini lotu na kai Thessalonica. O hira sa tu wana kalo go tamanda kina turanga go Jesu Kristo. Meno mundo una loloma kina boga dengu mai wana kalo go tamanda kina turanga go Jesu Kristo. Keito sa boga bina katiku nga buana kalau ena hukum mundo ke denga ni keito sa da buti ke mundo ena neto masu. Keito sa sianga ni mundo ni nanuma na no mundo daka ena boga bota kina no mundo woda ena loloma kina no mundo wosota ena nui buana no turang ko Jesu Kristo ena mate ni kalau ko tamanda. Ni keito sa kila na no mundo undingitaki o ke mundo na beo kani kada loma ni ke mundo na kalau. Ni sa sianga ni ado ke mundo na nito ituku binaka ena bosa walenga ena kouko talenga kena yalo tambu kani sa bongan dina tage boga lebu indo sa kila na nito bala ena buku mundo ni kita wa tiku bata ke mundo ia ando baganda muri kito kena turanga indo wa bogan boltero bosa ena be boga ro tage lebu kena reki ena yalo tambu. Doa yado kina mundo non rei boga rau ke denga. Hersa boga bauta mai Macedonia ke Akaia. Ni sarongo bagi ani mai wiki mundo no bosa ni turanga ke Macedonia ke Akaia. Asa sianga ni koya walenga. Saya da ni talenga na rongo ni no mundo boga bauta na kalau kina biasa na ke denga. Asa sianga kina ni anga mikitu kaya indona ka. Nira satu kuna ngaguira, ena buku iki tau nei wala nini tau lagi tiko, weke mundo. Nindo sa sau maki mai na wei mata kau buana kalau. Mundo ngarawa na kalau mbula gandina. Mundo wara katalenga na lubena, mai lo malangi. Sa wakatura da katale ko koya mai na mate. Ko Jesu, ko koya sa wakambula iki anda mai na dhunru sa ambera mai. Wase rua. Nindo sa kila, na weo kani, na neito lagi tiko wei ke mundo, ni sa sianga ni kawa lenga. Ini ke ito wa wara rota ki mandai liu. Kapaka dada ni sar mai Filipai, me wakando sa kila. Ke ito sanga indo nga ina huku ni neito kalau, me tuku na sara wei ke mundo na ituku binaka ni kalau. Tasa kaleu na wei burati. Ni sa sianga sara ni na neito e boro, ina wei wakadalai. Sana yalo tawa sawa sana beba kai sini. Ye ni sabi na kati keito na kalau me keito lesi. Me una utaka na ituku binaka keito sabo sa kina. Sa senga nga me keito binaka be ira na tamata. Wanga na kalau. Koya salewana yalo ikito. Nindo sa kila keito sa senga sara ni bosa wa veida vilaki. Se iya na kodo ena waki rei binaka. Sa kilana kalau esengai. Kita usenga talanga ninggara meronto kai kito guira na tamata. Seko iki mundo, seko ira na tamata tani. Iya saroro me kito bebo kawata taki. Ikito usaya positolo i Kristo. Iya kito aya lo binaka ena kimundo maliwa. Bewaka nandau mei nisa susungi ira na lubena. Iya sabaka kina. Ni keito usaya lo masara wiki mundo. Keito usabi na kata mesule wiki mundo na ituku binaka ni kalau. Iya kasianga ni koya walenga. Ni tumbula talenga. Ni keito usaloma ni ke mundo buka lebu. Indo usana numa. Na bewakani. Na ni tundo daka kina ni tu woda. Ni keito usando daka tiko na bongi kena singa. Ni keito ukakua sarakina ni bakambimbi taki ke mundo. Ikito sa una utaka weke mundo na ituku binaka ni kalau. Doa rei dina, kina kalau talenga. Nisa sawa kan tundonu, kasianga ni dala, na nito i wala na kimundo maliwa. O kimundo sa bakang bauta. Nindo sa kila kito sa bakang rota weke mundo, kawakang masuti ke mundo, kawakang reti ke mundo ya andua. Wakana tamana veira na lubena. Mundo iya na ibala sa kilikili, ke ira sa nona na kalau. Ako sa kadiwi ke mundo kina nona matinitu, kina bonua wakai ukuku.
Yana huku ni kaongo ke tau sa tau mundu kina ni waka pinivina ka wana kalou. Indo wa wakambauta na wasa ni kalou, indo wa rongoda mai viki ito, indo sa sianga ni wakambauta, me waka e wasa ni tamata. Me waka ngana kenandina na wasa ni kalou. Ngori sa daga ya do telenga viki mundo sa wakambauta. Indo wa mai wakanda muri ira, na vei songo le ni lotu ni kalou, mai ciutia, era sa tu wata ke Kristo Jisu. Wiki mundo na vei okani. Indo wa wasota na vei kada mai vei ira, na kai no mundo. Me waka era sa wasota, mai vei ira na kai ciutia. Waira, era wakamatea na turanga ko Jisu. Ke ira talenga na profita. Arasa wakadada ni keitou. Arasa senga ni vinaka buana kalou. Arasa vida ti talenga ke ira kedenga na tamata. Arasa taro vi keitou ni keitou sa bosa veira. Arasa senga ni lotu. Merambula kina. Arasa wakasina ita tigo nga kina. Na nonrei wala da. Ia sa yalu veira na dunruvi. Merasa dasara. Ia koi keitou. Ni keitou sa kautani wakayango mai veke mundou. Na veokani. Ena ngauna lega nga. Ia kasenga i wakayalo. Keitou sa ngumutua sarakina. Kangandreba wa lewu. Mereida na mata mundou. Okoya ngo keitou avia lako kina veke mundou. Wa iau ko pola. Kaua waka kina wakandua. Iyo wakarua. Ia kasataru wiki ito ko setani. Ia katawana na ito inui sema rau. Sina ito usala ni reki. Sa sianga lini ko iki mundou. Ena mati ni nonda tura ko Jisu. Ena nona lako talimai. Nisa iki mundou na wuni na ito uku. Kino wuni na ito reki. Wase tolu. Okoya ngo. Nikito wa sianga tiko ni wasota rawa. Kero sa vina kata me kero mbiundundu nga mai adeni. Ia kero sa tala i Timodi. Na weka i kirau, kena i tala ni kalou. Kena ni rau i tō kani, ena i tuku binaka, ke Kristo. Me wakataunde i taki ke mundou. Ka wakaruti ke mundou, ena vuku ni no mundou wakambauta. Me ka kua endua, me wakayawalati, ena vuku ni raraongo. Indo sa kila sa ikoya, enda sa lesi kena. Sa andina, ni kito wa tigo ke ike mundou. Kito wa tukuna mandaili ube ke mundou, ninda na wakararawataki. Asa yado wakakina. Ia ando sa kilanga. Ena wuku ni kaongo ni wa sianga tigo ni wasota rawa. Awanga i tala yani, me kilana no mundou wakambauta. Te sa vere taki ke mundou mbeka kokoya nanda uvere. Asa yado kina, me kawalenga na nito dakadaka. Ia ni sanga ila kumai veki mundou ko Timodi veki itou. Asa kauta mai na rongo binaka. Ni no mundou wakambauta kena loloma. Kena no mundou na numiki itou binaka tikunga. Kena no mundou ngandreba walevu mundou reidi ki itou. Me wakana ni itou ngandreba talanga. Me reidi ki mundou. O koyongo ke itou sa wakatingu ikina ena buku mundou. Na weokani ena buku ni no mundou wakambauta. Ena ni itou rarawa kedenga kena buturi. Ikitou sa angai umbula. He wakando sa tunde itiko wana turanga. Ia kawakai vei na lewu ni wakawini binaka. Me kitou ia tale wana kalou ena buku mundou. Ena buku ni reki kedenga kitou sa reki kina ena buku mundou ena mati ni nonda kalou. Me kitou sa masu wakalewu sara ena bongi kena singa. Me kitou reida na mata mundou. Me kitou tinia binaka telenga. Nakasa sianga ena no mundou wakambauta. Ia me tumberi kitou manda wiki mundou na kalou na tamanda. Kina nonda turanga ko Jisu. Ia me wakalewu taki ke mundou na turanga mundou ua siwida ke ena loloma wakai ke mundou. Ka we ira ke denga na tamata. Me wakana ni itou wiki mundou. Me wakatunde itaka kina ko koya na lo mundou me tawada. Nisa sawa ena mate ni kalou na tamanda. Nina lako mai na nonda turanga ko Jisu Kristo. Ke ira watakaya na nona alo sawa ke denga. Waseva. Sa wonga na weokani. Me keitou wakamusuti ke mundou. Ka wakarota na wuku ni turanga ko Jisu. Mundou uosi beda ka wakalewu sara. Me wakando wa wakatabuli di mai be keitou. Enai wala sa kili ke mundou. Mundou ia tiko. Mundou binaka buana kalou.
Nindo sa kila na ivogaro, ki tau atukuna ve ki mundou, ena vuku ni turanga o Jisu. Nisa loma ni kalowongo, mundo yalo sawa, mundo kakua nindo elewa. Ie mundo undu kila ya andua, mundo maro roe na ngo mundo. Ewa ka sawa ataki kamendokai. Me kakua ni roe i koe na ndomo da. Ewa ka ataki ira na vei matinitu ersa, sianga ni kila na kalou. Me kakua indua me la kila wake da, sebaka dana na kainona e na kaongo. Nisa dhundrutaka na kake nga ongo na turanga. E waka telangani ki tawa waka sala teki ki mundo kina iliu kandau tukuna. Nisa sianga ni kadiwi kenda na kalau mendan tukundukali. Menda yalo sawa nga. Ia kokoe sa mbeda, sa sianga ni mbeda na tamata. Sa mbeda na kalau. Kokoe kasulia mai wei kenda na nona yalo tambu. Ia na huku ni welu mani waka vita dini. Sa sianga ni anga me wala ki mundou. Indou sa waka tabulidi mai buana kalau mundou welo mani tiko. Kasan dina ndou sa kita ka waka kina we ira kede na we wakani me masito ni atau loko. E kita sa waka masuti ki mundou na we wakani mundou uo sibida ka wale usara. Ka mundou ngumutua sara, mundou tiko malua. Kandau ia na no mundou dakadaka. Kandau dakadaka ena linga mundou. E waka kita waka rota ki mundou. Mundou ia tiko na wala i kilikili, ki we ira i taundaku. Ka mundou ka kuanin rawunrawua henandua na ka. Ia kau sabi na kata, oi ke mundou na beokani, mundou ka kuani le dawa, ena hukundra era sa mode tu. Mundou ka kua kini ni aso waka, eo ka takira na ta ni sa sianga na nonra nui. Ia ke waka enda sa wakan dinata, ni sa mate o Jisu ka tuda ka talemai. Era waka talanga kina, ko ira era sa mode, ni ratu wata ke Jisu. Era kau tira tali ke ikoa na kalou. Ni kitau sa tukuna nga ongo ve ke mundou me waka na bosa ni turanga. Ninda na sianga ni liu ve ira era sa mode tu, ko ikenda, enda sa ambulati ko mea doba na nona lako talemai na turanga. Nina lako sumbu mai lo malangi ukoa na turanga na kaila. Kena ndomo ni angilo si turanga. Kena ndohui ni kalou. Yana kai tu da kita umanda ko ira no mate era sa tu wata ki Kristo. E muri ko ikenda. Enda sa ambula ti ko nga. Enda na kau da ka wata ke ira na o. Menda veita atake na turanga na madawa. Ia, ena waka akina. Enda na kai tiko wata kaya na turanga kasianga ni mundu. O koya, mundu unga ia na wei waka ngui waka teki ki mundu ena wosongo. Wasi 5. Ia sa sianga ni anga me wola ve ki mundou. Na ve okani, me utukuna na ve ngauna ke na ve ambaki. Indau sa kilandi na sara wakate ki mundou ni na laku mai na singa ni turanga. Me wakana ndau mutako e nambongi. Ni rakai tiko, sa mai waka dengu ka tiko binaka. E nanga iado wa kinta dala ve ira na rusa. Me wakana e luma, wana e lewa sambukete. Ara sa sianga ni rota ni rawa. Ia ko ike mundou na beokani, dau sa sianga ni tiko, ena muto. Me dau ike mundou kina na singa ko ya me wakana dau mutako. O ike mundou ke denga na ngone ni rarama, ke na ngone ni singa. Enda sa sianga ni ngone ni bongi, se ngone ni muto. O koyongo mendangai ka ku ni mode, me wakate kira na tani. Menda wakatawa nga kaya lo matua. Ia ko ira era santa umode, era sa mode nambongi. Ke ira era santa umoteni, era sa mateni nambongi. Ia ko ikenda, enda sa ngone ni singa, menda yalo matua. Menda bodo na bauta, kena loloma, me isa sambai ni loma serenda. Kena baka nui taka nambula, me baka ruru ni ulunda. Isa sianga ni sikanda na kalau menda rusa, menda rawatanga ng bula, eno buku ni nono turanga ko Jisu Kristo. O koya ka mate na bukunda, menda bula watakaya, senda yanra, senda mode. O koya ngo mundo ngai iya na be baka dingui wakai ki mundo. Kabe baka tatakida ke wakai ki mundo, me waka ando sa kita katiko. Ia kita usaha baka masuti ki mundo, na be wakani, mundo kila ira ersando daga be ki mundo. Kalewai ki mundo na turanga. Kapag buli di ke mundo.
Kamu do bagaroro ko tagira. Kalau mani iro bugali busara. Ena huku ni non radakadaka. Kamu do bebi na kati bagai ke mundo. Ikita usaha bagarota be ke mundo na beokani. Mundo uno di ira ersa tala indre. Wakatingu ira ersa alo lai. Uke ira ersa mulumulumu. Dau busoti ira ke ngana tamata. Reda, me kakua indua sa viso somita Kanada, hua indua. Kamundo undui muria tiko nga nakai vinaka viki mundo ya andua. Ve ira tala ngana tamata ke nga. Dau reki tiko nga. Dau masu tiko nga kakakua ni mundu. Do ia na waka vina vinaka, ena buku ni ka ke nga. Isa loma ni kalongo beke mundo ena buku Kristo Jisu. Do ka ko ni mokoda na elo tambu. Do ka ko ni beda na vosi ni profesai. Waka to bole na ka ke nga. Tauro matua na kai vinaka. Garo ni ke mundo mana i wala ke nga sada. Ia me baka saba taki ke mundo usara na kalou ni bei baka dingui. Kame sa maroroi to doko. Me ka kuasar ni dala. Na elo mundo, kena loma mundo, kena yango mundo. Kaya doba na singa na lago tala maikina na turanga ko Jisu Kristo. Sandi na ko koya sa kadibike mundo. E na kita ka tala nga ko koya. O ike mundo na beo kani, masulagi keito. Do loloma be ira kede nga na beo kani, kando beru ngudi, yana alo sawa. Au sawa karote be ke mundo na ada ni turanga. Me wili na iwolongo be ira ke ngana be okani alo sawa. Me no mundo na loloma ni no turanga ko Jisu Kristo. Ameni.